Tallinn osaleb Siseministeeriumi turvalisuse arenguprogrammis, mis annab linnale võimaluse olla kursis uuenduste ja parimate praktikatega turvalisuse valdkonnas. Tallinna looma ja jääkaru Frida on beebiootel. Perelisa on oodata novembri lõpupoole või detsembris. Ta on kaalust kõvasti juurde võtnud ja paneb paika endale pesa praegu siseruumides. Tere õhtust! On teisipäev, 7. november, eetris Tallinna uudised. Siseministeerium alustab omavalitsustele suunatud turvalisuse arenguprogrammiga. Programmis osalemine annab Tallinnale võimaluse tugevdada oma rolli turvalise elukeskkonna kujundajana. Tallinna linna turvalisusega seotud väljakutsed on mitmekesised ja hõlmavad erinevaid valdkondi. Nende seas suurendada linna kriisivalmidust, tõsta elanike valmisolekut hädaolukordadeks, vähendada alkoholist tingitud kahju ja surmasid, märgata ja toetada noori ning tõsta pealinna ööelu turvalisust. Tallinn on väga turvaline linn. Võib-olla hea on teha meenutus tagasi siin 10-20 aastat tagasi, millised mured, probleemid olid siis, millised on täna, kui tugev on linn, kui tugevad on linna erinevad institutsioonid. Kiidan siin Tallinna munitsipaalpolitseid kindlasti ja kõiki kohalike siis erinevaid eksperte, kes tegelevad turvalisuse küsimustega. On siis kas need, kes tegelevad alaealistega, need, kes tegelevad alkoholisõltuvusega, kesklinna ööelu murede probleemidega, seda muresid on palju, aga pilt on palju parem kui kunagi varem. Programmis osalemine annab võimaluse olla kursis uuenduste ja parimate praktikatega turvalisuse valdkonnas ning siduda neid oma tegevustesse. Turvalisuse loomine on väga erinevate tegevuste selline kompleks ja see, et riik on otsustanud Kopli komando sulgeda, loomulikult linnale meelt mööda ei ole. Ja eks siin me täna kavandamegi, millised võimalused näiteks koostöös vabatahtlikega on seda turvatunnet hoida. Et siin kohal tõesti tuleb tunnistada seda, et hoolimata selle konkreetse programmi puhul riigi heast tahtest omavalitsustega koos turvalisust luua, teise käega ta just kui vähendab seda turvatunnet. Eks me peame siin leidma siis linna poolt neid meetmeid, kuidas oma linlaste jaoks seda turvatunnet taas tagasi tuua. Tallinnal on strateegia Tallinn 2035. Turvalisus on seal esile tõstetud nii strateegiliste sihtide sõbralik linnaruum ja heatahtlik kogukond all. Ministeeriumi programmis osalemine võimaldab linnal nende valdkondade eesmärke täiendavalt täpsustada. Varasemad mingid programmid, mis ennem on hinnatud, et nad on sellised head ja mõistlikud, mitmed programmid tegelikult on, ei ole hästi nagu töötanud. Ja nüüd siis need ekspertidelt see teadmine tulebki eelkõige linna siis inimestele, linna ekspertidele, kes siis saavad seda oma töös edasi viia, osata targemalt planeerida, ellu viia ja teha ka koostööd. Tallinna Lilleküla laste turvakeskus rajati täpselt 30 aastat tagasi. Kui toona loodi turvakodu valdavalt lastele, kes kannatasid sügava vaesuse, vägivalla ja sõltuvushäirete all, siis sellise profiiliga muresid on täna küll vähem, ent abi vajavad lapsed ei ole kuhugile kadunud. Lihtsalt mured on muutunud. Tallinna Lilleküla laste turvakodu sai täna 30-aastaseks. Milliste muredega ja kuidas Tallinna turvakodudes lapsi aidatakse? Vaatame selleks kõigepealt koolipoiste tehtud videolõiku Tallinna Lilleküla turvakodust. Minu peres oli alkoholism ja koduvägivald 7 aastat. Iga päev, kes politsei, ema peksti, ma elustasin enda ema mitu korda. Minu enda jaoks nagu see, et kui tuleb see laps, kes on piltlikult öeldes läbi materdatud vanemate poolt, ta on kinnine, ta ei räägi, teda ei huvita mingid asjad ja siis sa nagu siukse pikema aja jooksul näed, kuidas kapuuts läheb peast maha. Lilleküla turvakodu loodi täpselt 30 aasta eest. Toona selleks, et pakkuda turvalist kohta eelkõige lastele, kes olid vanemate poolt tugevalt väärkoheldud, tänavale jäetud, sõltuvuses näiteks liimi nuusutamisest või muul räigel põhjusel vajasid hädasti abi. Sise pigem oli teema vaesus, pered ei tulnud toime, lapsed ei käinud koolis, aga praeguseks on see vaimse teemad, et või ütleme, vaimse tervise teemad on nagu süvitsi läinud, on hästi palju kärgperede lapsi, on suitsidaalseid lapsi, et neid lugusid lahendada on raskem. Tänapäeval tegelikult ühtset profiili eriti ei ole, et ka väga haritud inimesed
tihti peale ei saa hakkama lastega ja sellest hakkavad teised probleemid. Mõned lastevanemad lihtsalt ei ole huvitatud oma lapsest. Tallinnas on praegu kaks lasteturvakodu, Männi ja Lilleküla turvakodud. Kohti on neis kokku 100 lapsele. 80% lastest saavad pärast esimest aastat turvaliselt naasta koju. Ligemale 20% tuleb suunata asenduskodudesse. Mis tahes murekorral saab igal hetkel küsida abi lasteabi numbrilt 116111. Kui märkad last, kes vajab abi, anna kindlasti sellest teada. Ukraina põgenikud on siinsel tööturul üle ootuste hästi kohanenud ning nende hõivesse kaasamine on läinud paremini kui teistes riikides. Sõja lõppedes võib Tallinn isegi silmitsi seista töökäte nappusega. Üle poolte Ukrainast siia saabunud tööealistest põgenikest on tänaseks tööle rakendunud. Kokku ligi kaudu 27 000 inimest, selgub Arenguseire keskuse raportist. Pooled neist on leidnud rakendust just Tallinnas. Tallinn on selline nagu tugev omavalitsus, tugev majandustõmbekeskus, et ka siin on olnud neil suhteliselt hea tööle siirduda või siis küljest ka omavalitsus on olnud nagu tugev ja omapoolt nagu siis kaasa aidanud lõimumist. Paraku töötab suur osa põgenikest töökohtadel, milleks nad on ülekvalifitseeritud. Siia tulnud ukrainlastest töötab spetsialisti või tippspetsialistina 6%, ehk nad ei saa teha nagu oma oskuste teadmistel vastavat tööd ja see tegelikult tähendab ka seda, et nad ei saa nii kõrget nagu töötasu, kui nad võiksid saada. Et ukrainastunud inimeste töötasu on kuskil 70% kõikide hõivatute nagu töötasust. Töötukassa kaudu on tööturule liikunud Ukrainast saabunud põgenikest üle 70%. Eriti hästi on tööturul läinud neil põgenikel, kes kohe siinset keelt õppima asusid. Rakendumine on olnud päris kiire ja tõesti Eesti on olnud siin vist võiks öelda ainulaadne. Meie kaudu on ju õppinud eesti keelt üle 3000 Ukraina sõjapõgenikud. See on ka täiesti arvestatav osakaal nendest. Me oleme aidanud neile teha CV-d, rääkinud, kuidas on Eesti tööturg ja korraldanud ka värbamispäevi, kus tööandjad ongi kohal ja tööotsijad siis kohtuvad tööandjate esindajatega. Kuna põgenikud moodustavad näiteks Tallinna teenindussektoris, aga ka tootmises küllaltki märkimisväärse osa, võib sõja lõppedes see tõstatada uue mure. Kui Ukrainas nagu paremaks läheb, siis ilmselt nagu need inimesed, kes on praegu sõja ajal tulnud, võiksid ilmselt nagu tahavad minna nagu tagasi Ukrainasse, sest Ukrainas on vaja hästi palju töökesi riigi ja ühiskon uuesti üles ehitamiseks. Ehk siis me peame mõtlema sellele, et kust ka Tallinn tuleb, kus oma tööged leiab. Töötavad ukrainlased moodustavad täna Eesti tööjõust umbes 4%. UNESCO muusikalinna Tallinna ja Eesti kontserdi menukas koolikontserdite programm toob sel hooajal 27. Pealinna kooli 27 kontserti. Ristiku põhikoolis põrisesid täna trummid, sest kooli külastas Reigo Ahven. Just nii meeleolukaks kujunes koolikontsert Ristiku põhikoolis, kus Reigo Ahven koos oma Brasiiliast pärit sõbra Françoisga pani trumme taguma nii õpilased kui ka õpetajad. See idee ei ole midagi nagu ropult originaalset, kui me vaatame, mis Brasiilias on tehtud 100 aastat või rohkem veel, et inimesed saavad kokku, seal on palju trumme ja kõik mängivad ja eelne teadmised ei ole üldse olulised. Küll aga on ta koolikontserdi kontekstis hirmus innovatiivne. Elevus ja hea tuju haaras kogu kontserti kuulama kogunenud kooliperet hetkest, mil trummipõrin alguse sai. Mulle meeldis, et see rütm läks nagu täitsa käima ja ma ei mõelnud, et see saaks nagu trummidega teha. Kui sageli sa üldse kontsertitel käid? Ei käigi väga. See oli tore, sest et ma polnud väga ammu käinud trummikontsertitel. Ja mulle meeldis see sellepärast, et siin oli päris paljud helid. Ja kui ma väikeni, siis ma käisin päris palju siukestel muusikakontsertitel, aga nüüd ma väga ei saa käia, kuna ma käin koolis. Mis sinu arvates tänase kontserti eriliseks muutis? See, et need õpetajad mängisid trumme. Väga tore üldse, et sellised asju koolis korraldatakse. Muusika on ikkagi ka empaatiakunst ja ma arvan, et ei ole sellist asja nagu liiga palju empaatiat. Koolikontsertite programmi eesmärk on tuua muusika kuulamise elamus ja kogemus õpilastele lähemale, täiendades sellega muusikaharidust. Ja me alati tegelikult ikkagi tähistame ja pühitseme seda ka, et Tallinn on UNESCO muusikalinn ja minu arvates täiesti teenitult. Siis ma arvan, et see oleks isegi kriminaalne, kui Tallinn ei oleks UNESCO muusikalinnade sellises nimekirjas ja teeb uhkeks küll. Selle hooaja koolikontserdite sari algas novembri alguses ning kestab kuni detsembri lõpuni. Kokku antakse Tallinna koolides 27 kontserti.
Eestis on üles kasvanud mitu põlvkonda, kelle lugemislaual on olnud ajakiri Eesti Loodus. Fotomuuseumis saab vaadata haruldasi fotosid ajakirja fotokogust. Fotonäitus Eesti Loodusfoto ajaloost langeb kokku ajakirja Eesti Loodus 90. aastapäeva ning Tallinna rohepealinna tiitliga. Ajakirja Eesti Loodus fotokogu on aukartust äratav. Külastaja näeb vaid väikest osa. Selle parimad palad on meil siin näitusel siis väljas. Eks see niimoodi 15 000 on ja lisaks siis veel see hoomamatu hulk digifotosid. Eraldi on imetlemiseks loodusmehe Fred Hüssi fotod. Oma ette huvitav on seegi, kuidas loom objektiivi ette saadi. Oli väga palav suvepäev, 21. juuni 1969 ja Vihterpalu kandis seal metsavahi abil siis käidi läbi metsasihi teid ja seal kraavides siis võtsid põdrad jahedat kraavivanni ja hüppasid sisse. Inimeste lähenedes sealt välja. Need diapositiivid on tehtud omaaegsele Orvo filmile ja on tõepoolest haruldased. Et midagi lähemalt silmitseda, selleks tuleb võtta luup kätte ja vaadata. Ja imearmsad kakkupojad. Seal on nii Fred Jüssi diapositiivid kui ka Edgar Kase, Tiit Leito. Et valguslaual saab neid vaadata ja kindlasti leiab huvitavad sisu sealt. Loodusfotod toovad meie Eesti looduse ilu ning meie metsades elutsevad loomad ja linnud. Vastu vaatavad valdavalt mustvalged fotod, mida tänapäeval eriti ei kohta. Tallinna loomaaeda on oodata uusi jääkaru beebisid. Kui kõik paika peab, siis emakaru Frida sünnitab juba selle aasta lõpus. Tallinna loomaaed on jääkaru beebide ootuses. Emane jääkaru Frida endal inimesi praegu ligilasta ei taha, mistõttu tema tiinust pole ka kinnitatud, kuid Frida käitumises ja olemises viitavad kõik muutused sellele, et varsti võib näha jääkaru poegi. Ta on kaalust kõvasti juurde võtnud ja paneb paika endale pesa. Praegu siseruumides ja talitajad, kes on temaga aastakümneid töötanud, ütlevad, et jah. Nii et me ootame ja loodame. Frida on kogenud ema. Varasemalt on ta sünnitanud kaks tervet jääkaru poega. Kuid lisaks sellele on viimaste aastate jooksul Frida kahel korral pärast sünnitust ka enda pojad eri tervise rikete tõttu kaotanud. Talitajate sõnul on emakaru poegade kaotust raskelt üle elanud ja neid ka veel hiljem nukralt torgudest taga otsinud. Viisime läbi nii lahkamist kui Frida tervise uuringud. Ja Frida on terve. Tal ei ole mitte miskit viga. Ta on natukene juba eakas, ta on 20 aastat vana. Aga see ei tähenda, et ta ei saaks veel edukalt poegi tuua. Kui kõik hästi läheb, siis juba selle aasta lõpus sünnivad Tallinna loomaaias Fridal ja tema partneril jääkarul Raspil terved ja tugevad jääkarupojad. Muide, sel laupäeval, kakupäeval, saavad Tallinna loomaaeda külastada kõik kuni 19-aastased lapsed tasuta. Lähipäevil püsib õhutemperatuur nii päeval kui öösel endiselt plusspoolel. Millist ilma lubab keskkonnaagentuur aga Tallinnasse sellest kohe lähemalt? Ööl vastu kolmapäeva on pilves üksikute selgimistega ilm. Aegajalt sajab vihma ning võib olla udu. Õhutemperatuur on 4-6 kraadi. Homme päeval on pilves üksikute selgimistega ilm. Aegajalt võib sadada vihma, sooja on 7-8 kraadi. Neljapäeva öösel on pilves üksikute selgimistega ilm. Sajab vähest vihma, valdavalt puhub lõunakaare tuul ning õhusooja on 3-5 kraadi. Neljapäeva päeval on pilves ilm, ajuti sajab vihma ning sooja on 6-8 kraadi. Reede öösel on pilves ilm, pärast keskööd hakkab vihma sadama. Õhutemperatuur on 3-5 kraadi. Reede päeval on pilves ilm, ajuti sajab vihma, puhub lõuna ja kagutuul puhanguti 14 meetrit sekundis. Õhusooja on 6-7 kraadi. Ongi tänaseks kõik. Kohtume taas homme õhtul ja kel soovi, siis uudislugusid saate järele vaadata meie veebis pealinn.ee. Ilusat õhtu jätku!